Pamiarsa sabah deres ngelintang ring widangan Karangasem galah ungkuran. Sane ngawinang jaringan pipa air duen Perumda Tirta Toh Langkir utawi PDAM Karangasem anyut. Kahanan inucap ngawinang ayah toye bersih majeng penyunan pelanggan ngarepin pikobet. Dirut PDAM Kabupaten Karangasem Ikomang Haryadi Parwata Maosang, sabadara sering sawatara galah ungkuran mawasana kawan reng kawentanan jaringan pipa, santukan pipa inucap anyut turusak keni tanah embit. Punika mengawinang langkungan siu pelanggan mawah ngeruruh toya bersih. Jaringan pipa sane rusak inggih punika jaringan sumber air Telaga Wajah, sane ngawinang nenten sida mompa toya, tur penglimbakang toya majang para pelanggan reng Karangasem ngarepin pikobet. Ren sajroning mastikayang ayahan majang pelanggan, paiketan dane sampun macikang sambungan, sane rusak inucap. Rumasu sampun dropping toya tangki, majang para pelanggan sane mawah toya bersih. Paiketan dane pacang rajak maprakanti sarang UPT Telaga Wajah, mangda suplai toya ke Kabupaten Karangasem mawali normal. Anutin prakanti inucap, sawatara 3 kantos pat rahina wau sida kapompa malih. Eka Parananda Bali Pos Nguningayang.